أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله، إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم، والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض، إلا تفعلوه تكن في الأرض وفساد، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Alhamdulillah, samo-samo kito mari kito bersyukur kepado Allah dan samo-samo kito mari belajar tafsir, mengaji tafsir. Dan kito mari memahami Al-Quran. Fa'tabiru ya ulil albab. Maka hendaklah iktibar oleh ore yang ado akal pikiran. Waliyadzakkara ulul albab, dan supayo reti oleh ore yang punyai akal pikiran. Liyadabbaru ayatihi, supayo perhati ayat-ayat Allah. Nah, Quran ni nur, cahyo. Takdok ore hok yang turut Quran hok yang sesat, takdok. Melainke dapat petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Qul inna hudallahi huwal huda. Katakanlah, sungguhnyo petunjuk itu petunjuk Allah. Petunjuk itu ialah petunjuk Allah. Quran. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu tu kitab yang tidak ada syak padanya dan dia menjadi petunjuk kepada orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan kito mari pakat baco Quran. Baco Quran ni, nah, beraponyo pahalo deh. Nah, pahalo ayat Quran ni, kito baco Quran, ya Allah. Berapo demo tahu tok sayo nok royak ni? Ado ore buat kaji yang lebih kure lah. Satu muko kito baco Quran ni, kito akan dapat 5,000 hasanah. Kerano, nah, ado sebut ke, oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillah." Sapo hok baco satu haraf daripado Quran, kana lahu bihi hasanah. Dio akan dapat satu hasanah. Wal hasanatu, dan satu hasanah, bi asyri amthaliha, samo ngan 10. Nabi kato, "Wala aqulu," aku tidak kato alif lam mim tu harfun. Walakin aqulu alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Mako satu muko ni, kito akan, dio ado 500 kelimoh lebih kure lah. 500 haraf lah. Mako dapat 5,000 hasanah. Wallahu a'lam. Kito tak ado bile, tapi mengikut kaji. Satu juzuk, Kalu kito baco satu juh ake dapak 100,000 hasanah. 100,000 kebaike. Kalu kito khote sekali, nah, kito khote sekali ni, kito ake dapak 3 juto hasanah. 3 juto hasanah. Nah. Kito ake dapak 3 juto hasanah. 3 juto kebaike. Wallahu yudha'ifu liman yasha'. Dan Tuhe buleh wi lebih pado tu lagi. Ni. Satu haraf 10. Satu muko ake dapak 5,000 hasanah. Satu juzuk kito baco, satu juh gak sehari contoh, kito ake dapak 100,000 hasanah. Dan kalu kito baco khote sekali ake dapak 3 juto hasanah. Ni sayo napok demo dok post ni. Nah, maknonyo, nah, Allah, banyok pahalo dah. Inilah nok oyak tu. Tak leh malah baco Quran ni. Hok lain nok malah tu malah, tapi Quran tak leh. Semaye tu cerak lah, tak leh malah. Tapi ore panggil supo kito malah nok wak ko lain, nok baco tu baco ni malah. Mako baco Quran. Kerano baco Quran ni dapak 3 juto. Khote sekali dapak 3 juto. Maknonyo kalulah kito habih sebule sekali, makno kato sehari tu kito ake buleh dak 100,000 satu juzuk sehari. Kalu kito baco duo juzuk, buleh 200,000 hasanah. Deh. Tigo juzuk kito buleh 300,000 hasanah. Deh, kebaike kito napok, kito dapak, hok Tuhe wi kito tu, Allah, besa banyok nah. Sebab tak leh wak main-main. Deh. Keno istiqamah, keno baco setiap hari. Alhamdulillah, kito samo-samo mari tengok ayat 65 daripado Suratul Anfal. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, يا أيها النبي حرض المؤمنين. Nah. Jadi Tuhe sebut, wahai Nabi. Ini satu kemuliaan Tuhe wi kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi ni, neh. Nabi, Tuhe panggil nabi lain ni, biaso nabi Tuhe sebut namo, ya Adam. Dak, ya Zakaria, ya Yahya. Jadi, Tuhe sebut namo. Tapi bilo Tuhe panggil Nabi kito, mako Nabi sebut, ya ayyuhan nabi, wahai Nabi. Ya ayyuhar rasul. Ini satu kemuliaan hok Tuhe wi kepado Nabi kito lah. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas. Tuhe sebut, wahai Rasul, balligh ma unzila ilaika min rabbik. Hendaklah engkau menyampaikan bare hok yang diturunkan kepada engkau pado Tuhe kau. Dak ado sebut, ya ayyuhan nabi, qul li azwajika, katokanlah kepado isteri engkau, wa banatika, dan anak-anak, wa nisa'il mu'minin, dan isteri kepado ore berime. Tu ya ayyuhan nabi. Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika in kunna turidnal hayatad dunya. Seperti tu jugo, hei Nabi. Ini kemuliaan Nabi ni ya ado dale bab akidoh ni. Ya ado bezo di antaro Nabi denge Rasul. Bilo sebut tentang Nabi ni hubunge Tuhe denge, makno dio nyo masalah hubunge Tuhe denge Nabi. Nabi ni ore hok diberitahu, hok jadi wahyu oleh Allah kepadonyo. Deh, daripado an-naba, ore panggil. Kalu Tuhe suruh menyampai, ha, ni hubunge Nabi denge manusio panggil. Suruh menyampai hukum-hukum Tuhe, mako ore panggil rasul. Rasul ni utusan. Utusan ni hok ore hata ke, supo ore mari hata. Hata suruh kito gi jupo ore tu, ore ni, panggil rasul. Neh, rasul tu makno mursal. Makno ore hok diutuskan. Kalu Nabi ni ore diwahyukan. Tapi tidak semestinya disuruh menyampaikan. Kalu Tuhe tok suruh menyampai, Tuhe turun wahyu sajo, panggil Nabi. Kalaulah suruh menyampaikan, mako ore panggil rasul. Setaro tu ialah. Tu maknonyo, يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Nah, حرض المؤمنين. Suruh menggalakkan. Perangsangkanlah orang-orang yang beriman itu untuk berperang. Suruh menggalak ore berime saat ni pere. Dale Isle ni, deh. Anu, ore panggil tahrid. Makno menggalakkan ore berime ni atah pere, yo panggil, yo dunio ni, yo panggil, kalu takdok pere tu, yo takdok pere po ni, yo ore hinik, ore tindah, ore panggil, ore hino. Deh, kalu tok lawe po ni tu, yo ore akan menghinokan. Sebab tu Amerika ni, kito tengok Amerika. Amerika ni 10 tahun yo pere sekali. 10 tahun yo pere sekali. Deh. Kerano kalu tok pere po ni tu, jadi ore tok sege, tok takut. Sebab tu Amerika tu yo tok tentero yo di Jepun. Deh, Korea. Deh, Selate. Tok kok sebeloh lek ni, tok rato dio ado cukup. Seluruh dunio, kapa dio ado. Kapa pere dio. Neh. Ha, lepah tu lamo-lamo sekali tu lebung te. Tapi laning tu ore panggil kerano hawo negeri tu lamo saat ni tu, yo tok supo dulu. Jadi yo panda, ore lain pun panda. Supo Cino. Deh, supo denge Rusia. Yo pakak panda belako, pakak wak alak panda belako. Yang keduo pulok, yo jago dio tu, yo ekonomi, jago ekonomi. Sebab pere ni ore panggil yo habih duit. Supo Israel duk pere denge Gaza lah ni tu habih duit. Banyok, ขาดทุน. งบประมาณประจำปี saat ni ขาดทุน. Deh. Ha, letok sajo keno berete, keno gapo, kerano duit banyok gi duk guno untuk pere. Melainke ore gi pere saat ni takdok nok duit po tak po. Lepah tu takdok ore hok gi pere takdok nok duit, melainke ore seleso je lah. Deh. Dan kito telah sebut bahawo ore berime ni, apo ni, ore Isle ni, dio pere ni buke pere nok gi karuk ore dok, takdok karuk ore. Pertamonyo untuk mempertahankan diri, panggil ad-difa' 'anin nafs. Itu untuk nok mempertahankan diri. Yang keduonyo untuk nok sebar agamo. Taro tu yo. Neh. Ha, takdok nok gi karu demo tu dok, lakum dinukum waliya din. Koh maso Nabi sallallahu alaihi wasallam, dah Tuhe suruh pere sakni tu, buke pere semato-mato gi pere dok. Kerano mereko ore duk sere ore Isle. Sebab Tuhe sebut, "Wa qatilu fi sabilillah." Hendaklah pere di jale Allah tu, alladzina yuqatilunakum. Ore hok serang kamu, hok pere kamu. Wala ta'tadu. Jange karuk. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Nah, dan Allah Subhanahu wa Taala la yuhibbul mu'tadin. Tuhe tak suko ore karuk, ore gi duk karu, ore gi duk gapo, demo tak dok wak apo kito kan. Waqtuluhum haitsu thaqiftumuhum. Hendaklah kamu sakni tu bunuh mereko di mano kamu berjupo lah ketiko mereko sere kamu sakni. Wa akhrijuhum, dan usirkan mereko, makno hambak tubik keluar daripado tepak kamu. Min haitsu akhrajukum, di mano mereko tu hambak kamu tubik. Wal fitnatu ashaddu minal qatl. Fitnah lebih teruk daripado bunuh lagi, duk karu, duk sekak ore Isle, mace-mace lah. Wala tuqatiluhum indal masjidil haram. Jange bunuh mereko itu dale Masjid Hare. Hatta yuqatilukum fih. Hinggo mereko itu bunuh kamu, sere kamu. Fa in qatalukum, kalu mereko tu sere kamu, faqtuluhum, mako hendaklah bunuh. Pere kelik. Kadzalika jazaul kafirin, mako itu balase ore kafir. Fa in intahau, mako jiko mereko itu berhenti, takdok karu gapo ko, masuk Isle dan sebagainyo. Nah, fa innallaha ghafurur rahim. Bilo mereko takdok pere, lepah tu mereko masuk Isle ko, mako sungguhnyo Allah Taala Maha Pengampun, Maha Pengasih. Ha, tu. Wa qatiluhum, dan hendaklah sere mereko itu, hatta la takuna fitnah, sehinggo tidak ado fitnah. Nak, wa yakuna dinu lillah, dan adolah agamo tu bagi Allah. Fa in intahau, kalu mereko tu berhenti masuk Isle ko apo, berhenti wak damai ko apo, fala udwana illa 'alal zalimin. Mako kito tak lawe, kito tak buak mereko, melainke di atah ore hok karu. Nah, tu caro dale Isle. Sebab tu kito keno ingat situ. Ya ayyuhan nabi, harridil mu'minin 'alal qital. Ni hok Tuhe sebut ni ore panggil, in yakum minkum 'ishruna sabiruna yaghlibu mi'atain. Jika ada di antara kamu 20 orang yang sobar, nescaya mereka dapat menewaskan, nah, 200 orang daripada pihak musuh yang kafir itu. Ni ore Isle ni. Dah sayo duk royak dah kato duk pere sokmo-sokmo tak dok beso lagi kato ore Isle jumlah lebih banyok daripado ore kafir. Maso pere Badar, maso pere Uhud, pere Badar pun serupo tu jugo, 300 lawe 1000. Maso pere Uhud, 1000 atau 700 lebih kure lah, lawe denge 3000. Nah, lepah tu pere mano-mano pun lagu tu lah. Koh maso Nabi gi pere Tabuk denge Rum sakni, walau tak berlaku pere, tapi gi dulu istibaq, gi dulu lagi. Maso tu 30,000 denge 200,000. Neh. Jadi ore Isle ni tak dok beso kato pere sakni tu jumlah ore Isle lebih banyok daripado seteru. Tapi hok Tuhe sebut sininyo, fa in yakum minkum 'ishruna sabirun, 20 ore hok sobar. Neh. No so yaghlibu mi'atain, buleh bene sobar. Kito tengok supo ngan berlaku peperangan di Gaza lah ni, demo soba. Duk turung, duk kat dale lube tengok. Buat อุโมงค์ atau buat lube sak ni tu. Nafaq. Duk dale tu minggu-minggu. Duk turung seteru. Soba sungguh. Neh. Takdok gi ke mano. Ha, tu soba, turung. Barulah ado kejayae. Kalu takdok soba, tak berjayo. Sebab tu soba. Sebab tu keno soba sungguh. Sebab tu yo, ore mati syahid ni, pahalo dio sak ni tu gano-gano lebih. Kerano gapo? Kerano ore hok lebih buleh pahalo banyok lebih semuo ni, yo, ore Isle ni kito nok royak kelebihe dio sak ni, kalu dio lawe nafsu. Dio lawe nafsu. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Adapun ore hok takut nok berdiri duduk depe Tuhe kok di akhirat esok. Nah, hok takut. ونهى النفس عن الهوى, dan dio lare, lawe nafsu dio. فإن الجنة هي المأوى, mako syurgo tu tepak dio duduk, syurgo ma'wa. Neh. Ha, tu yo lagu tu. فإن الجنة هي المأوى. Ore hok lawe. Sebab tu pahalo ore Isle ni buke pahalo betul banyok. Tapi pahalo ore Isle ni ialah pahalo betul lawe nafsu. Pahalo ni betul lawe nafsu. Situ bilo lawe nafsu, mako ganjaran pahalo sak ni tu banyok. Betul lawe ni. Sebab tu ore mati syahid ni dio, neh, dio tinggal anok dio, tinggal bini dio, tinggal dunio. Takdok nok gapo doh dunio. Kerano jong relo mati dan sebagainyo, mako takdok nok gapo dunio. Makno takdok terikat sebuk, takdok terikat sikit habuk dengan dunio. Deh, apo kito ni ore panggil duk nok. Duk nok duduk. Neh. Duk nok duduk dengan rumoh, dengan anok bini, dengan apo semuo itu, saye harto, saye gapo, anok tu kito duk terikat bendo tu lagi. Ni yo takdok terikat langsung doh. Deh, takdok terikat langsung doh dio sak ni. Ha, sebab tu dio bilo takdok terikat langsung sak ni, mako situlah makno kato yo lawe nafsu, yo takdok nok perkaro. Sebab tu Tuhe sebut ore mati syahid belum dah salihin. ومن يطع الله والرسول, sapo taat Allah dan Rasul. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم, maka mereka itu akan dapat bersama ore hok Tuhe wi nikmat di atas mereka itu, من النبيين, daripada nabi-nabi, والصديقين, dan ore siddiq. Deh, ore hok siddiq, ore hok percayo sungguh, ore molek sungguh. والشهداء, dan ore-ore mati syahid. والصالحين, dan ore-ore soleh. وحسن أولئك رفيقا. Dan mereka itulah sebaik-baik ore yang kito buleh duduk sekali akhirat esok. وكفى بالله عليما. Tu makno kato 20 lawe 200. 20 صابرون يغلب 200. Maknonyo so lawe duo lah, so lawe duo. Ha, ni. Sebab tu, so lawe duo. Tapi syarat ado soba. Sebab tu soba ni besa. Nok soba, nok soba begini. Ha, tengok. Dale bab pere tu sebut soba. Hok lain pun sebab tu jugo. Ha. Sebab itulah Tuhe sebut, "Ya ayyuhallazina amanusbiru." Hei ore berime, hendaklah kamu soba. Wasabiru, dan hendaklah samo-samo pakat sobalah. Warabitu, rabitu ribat, พร้อม, buat persiape untuk nok pere. Duk tunggu di sepade panggil ribat jugo. Ribat. Sebab tu sepenga di Gaza ni kan ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, "Inna awwala hadzal amri," sesungguhnyo awal-awal perkaro ni, maknonyo pemerentahe Isle saat itu mulo-mulo nubuwwatun wa rahmah. Nah, Nabi, maso Nabi dan rahmah. Rahmah. Ha. Thumma khilafatun wa rahmah. Lepah tu maso khalifah. Nah, dan rahmah Allah Subhanahu wa Taala. Thumma imaratun wa rahmah. Kemudie imarah rajo-rajo. Thumma malikun wa rahmah. Thumma yatakadamuna 'alaiha takadumal humur. Lepah dah tu fok yo. Fok rajo-rajo, fok pemerintah saat ni pakat duk kikir gi mari, duk berebut gi mari, duk balah gi mari. Nabi kato, "Fa alaikum bil jihad," maka hendaklah kamu berjihad. Wa inna afdalal jihad, dan sungguhnyo jihad tu ar-ribat. Ar-ribat ni maknonyo duk wen, duk tunggu untuk buat persiape supayo ore panggil ribat. Supayo ore Palestin yang fok Hamas tu duk tunggu dah sapa Israel masuk. Bule-bule duk tunggu situ, ribat tu ore panggil. Dan Nabi kato, "Wa afdalur ribat," sebaik-baik ribat tu Asqalan. Iaitu Asqalan. Asqalan iaitu di Gaza. Ha, kawase tu. Wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan minalladzina kafaru. Ha, hok saat ni 20 lawe 200. Dan supo tu jugo. Kalu 100. 100 ni yaghlibu alfan minalladzina kafaru. Buleh mengalahkan 1000 daripado ore, nah, ore kafir. Buleh, bene. Tuhe sebut ni, hok Tuhe wi pado ore Isle tu, iaitu 100 buleh mene 1000. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, u'titu, diberi kepado itu khamsan, limo perkaro, lam yu'tahunna ahadun atau nabiyyun qabli. Limo perkaro hok Nabi tak ado, hok diberi pado Nabi kito dan tidak diberikan kepado Nabi sebelumnyo. Pertamo, Nabi kato bu'istu, nah, linnasi ammatan. Dibakit pado semuo manusio. Tak kiro ore putih, ore gapo, semuo tu bagi Tuhe wi Nabi. Yang keduo, dah, ju'ilat lil ardu masjidan wa tuhura. Dijadikan bumi kepado aku tu, nah, masjid tempat semaye dan bersih, buleh semaye kamu jupo di mano buleh. Dan yang ketigo ado sebut nusirtu birru'bi masafata syahr, atau kama qal, iaitu ditulungkan aku, diberi kemenangan kepado aku dengan sebab mereko itu gerung. Jadi ore nok mari pere ni takut bele-bele dah. Jarak jauh sebule tu takut bele-bele. Jauh nah, takut ore Isle sani tu. Nok mari sani. Ha. Tapi semuo ni, nok oyak, ore Isle ni tak akan menang. Tak akan mene. Melainkan apabilo mereko bergantung dengan hukum-hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Pege ngan Tuhe, ore Isle ni ore panggil kaum hok Tuhe pilih, ore hok Tuhe pilih dah. Huwajtabakum. Tuhe pilih kamu, Tuhe kato, "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Dan Tuhe tidak jadi dale agamo kesepite. Tuhe pilih ore hok jadi Isle ni. Sebab tu ketiko buko Palestin dulu, pado maso Saidina Umar ni, Saidina Umar ado sebut satu kato, satu perkatae hok yang kekal sapa hari ni. Iaitu nahnu, dio sebut. Qaumun a'azzanallahu bil Islam. Kito ni satu kaum hok Tuhe mulioke denge Islam. Tuhe wi kito ni Islam. Mahma talabnal izza bi ghairi ma a'azzanallah adzallanallah. Dan sejauh mano kito duk cari kemuliaan, kehebatan, kekuatan, kemajuan, bukan dengan Islam, adzallanallah, maka Tuhan hino. Negeri-negeri Islam ado 20 te negeri lebih lah ni. Negeri Arab 20 te negeri. Lepas tu pulo negeri Islam seluruh dunia dekat 50 semuo. Dah pakat duk, tak ado tahu gapo duk, tak leh. Tak leh nok wak apo ni. Buke kerano Islam. Tapi kerano ore Islam hok duk meretoh sani. Dan kerano yo turut ore belako lah ni. Yo tak ado ตัวตน. Negaro-negaro Islam tak ado ตัวตน. Tak ado kato hok kito sendiri dok. Itu upa demo belako. Semuo deh, ekonomi, tentera, askar duk belajar semuo tu belajar di demo. Nah, lepas tu pulo otok caro mikir tu, mikir bek demo dan caro hidup. Caro hidup, hidup bek demo. Make minum gapo, bek demo belako semuo. Ambik hok demo. Sebab tu yo tak jadi tu. Yo tak jadi. Yo tak ado. Tak ado hok dio sendiri dok. Tak ado หลักสูตร kurikulum hok supo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, kito belajar ilmu hok sapo? Ilmu Tuhe belako, tapi ore panggil ambik hok sapo? Caro mikir, caro gapo. Ilmu คณิตศาสตร์ atau matematik, fizik, kemi, tak ado masalah lah ilmu tu, yo ตายตัว, yo mati. Maknonyo tak leh uboh gapo, sapo-sapo pun supo tu yo mari mengajar. Tapi ilmu-ilmu kemasyarakatan, dah ilmu-ilmu caro hidup, caro gapo semuo, akhlak, perangai tu pun kito ambik hok demo jugo. Pah kito nok gi jadi lagu mano? Deh. Lepas tu, yo buke kato hok kito sajo, yo gini, no, ya. Nah, jadi, nah, caro puok kecek mudoh-mudoh lah ni, ore pakat tiru Europe, pakat tiru Amerika, pakat tiru Europe lah. Eropah. Eropah ni termasuknyo deh negeri-negeri barat, iaitu hok duk นำ, hok duk pege lah ni, contohnyo Jerman, Perancis, deh, lepas tu pulo England, deh, Amerika, Australia. Puok ni lah. Pah puok ni hidup lagu mano kito tengok seluar yo, caro yo pakai yo, caro yo mikir. Ore pakat nok jadi ฝรั่ง bih dah lah ni. Nok tiru yo belako, caro hidup, caro gapo, caro make minum. Yo โครงการ yo sak ni, projek yo besar nok yo. Projek supo projek Islam. Projek dio sak ni tu nok wi jadi seluruh make supo ngan dio. Deh, tengok yo duk sebar make, make ne dio belako. Hok duk maha-maha tu hok yo belako. Nah, air. Nah, แตงโม ni, moh kito ado แตงโม, tapi hok yo, hok maha. Deh, 200 lebih, misal. Kito make hok yo jugo. Dan kito banggo apabilo kito make hok dio. Dan supo tu jugo, bilo kito masuk ห้าง dio, kito banggo, kito raso gedebe, kito buleh beli bare dio, kito raso hebat. Jadi, dan kito tak kiro. Dulu ore tak duk make air sajo, ore make ngan nasi. Tapi puok dio mari sebar, mari gapo sak ni sapa ke puok kito ni make air sajo supo ngan dio jugo. Make air beratuh-ratuh. Kito tak leh sebut namo dah. Banyok lagi lah kalu kito kiro tengok. Nah. Jadi, pakai air supo dio, mikir pun bek dio, jangok bek dio. Semuo bek dio belako. Hok ni hok Nabi duk bimbe gitu lagi. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "La takunu imma'ah." Jange puok mu ni jadi imma'ah. Imma'ah ni puok turut, duk turut sokmo demo, ikut demo wak apo. In ahsanu ahsanna. Kalu mereko molek, kito molek, wa in asa'u asa'na. Mereko tok molek, kito tok molek jugo. Walakin qulu, tapi hendaklah kato, in ahsanu ahsanna. Kalu mereko wak molek, kito molek, wa in asa'u ma zalamna. Kalu mereko tok molek, kito tok se. Deh. Ha, tengok caro mikir, caro gapo kito pakai hok dio belako. Tu masyru' dio, panggil projek dio semuo sakni tu nok jadi serupo dio belako. Ha, tu projek dio ore panggil. Ha, sebab tu kade-kade serupo Cino, Cino pertahanke dio. Tok rok gak nok pertahanke, akhir sekali tunduk gak dari segi make ne, pakai, caro hidup turut Farang. Jadi seolah kato Farang jadi model kito. Jadi ikon dan tepak tiru segalo-galonyo. Ikut puok dio buat, mako tiru belako. Deh. Sebab tu tubik mari. Tubik mari rupo ore sakni jadi lagu tu. วัยรุ่น lagu tu, bek dio, ore tuo lagu tu. Nah. Ha, tu. Lepah tu bilonyo kito nok wi buleh kembali kepado hok kito? Sikit-sikit kali je lah ni, mek demo habih doh, panggil sekerak. Lah ni doh tekak 30% gitu. 30%. Dan kito takdok buleh tunjuk. Takdok buleh tunjuk apo ni secaro misali. Kerano secaro misali makno secaro contoh telade, secaro contoh buat jadi tiru dok, ore pakat tok tiru. Tok supo Isle ko pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa maso khalifah semuo sakni tu, ore pakat tiru Isle maso tu, semuo Isle duk letah. Lah pemerintah maso Abbasiyah contohnyo, Umawi, ore Isle duk letah. Bilo ore Isle duk letah ni tu, semuo pakat tiru ore Isle. Deh. Ore pakat nok pakai juboh serupo ore Arab belako. Nah, pakai kain kelubung belako. Make serupo tu jugo, minum serupo tu jugo, kecek pun serupo tu jugo, pengaruh. Kelimoh sebut, Alhamdulillah, insya-Allah contohnyo, rato-rato. Ore pakat kecek lagu tu maso tu. Dan jiho-jiho, jenamo, bare-bare hok soho-soho tu jiho Isle. Mako secaro tidok langsungnyo dipengaruhi. Make lah panggil otok sakni tu, keno kepado ore Isle, suko kepado ore Isle, jadi lagu tu. Deh, serupo lah ni gak kito ni gak, Allah, buleh kecek Inggeris gak mujur ore panggil. Mujur. Kerano apo? Kerano kito terlalu terikat denge mereko. Teraso satu bendo hok dah kito keno reti. Kerano bahaso dio. Tapi kalu tok reti Quran, tok reti, tok raso apo. Kerano apo? Kerano iyo bene. Iyo bene. Nah, iyo buleh tunjuk ko se media duk dio, go tu duk dio, go ni duk dio. Mako iyo buleh tunjuk. Walaupun dio sakni, kalu kito tengok ore putih ni, lah malu ko ore tengok ore putih. Kade-kade duk siung, duk tu gapo pege, duk siung ore betino tengoh jale, ko peluk dapek ore tok malu, tok gapo. Tapi iyo wak sakni tu tok apo bilo iyo wak sakni tu. Sapa ko ore redha, ore setuju denge apo hok iyo buat, walaupun buruk, mok pok dio pun tok keno taro tu pun, tapi hok iyo buat kerano pengaruh dio, pakat tok apo belako. Dah tiru, sanggup tiru pulok. Pakat telanje ko tepi pata, pakat gitu supo nge dio. Jame gitu gak ore malu nok telanje, napok sikit pun tok leh doh ore betino ni. Neh. Dulu kalu kito tengok pakaie. Nah, Jepun dulu, yo buko rambut yo, baju yo labuh belako. Ore Jepun, ore tino pakaie Jepun. Ore Cino, serupo tu jugo pakai baju labuh, rambut yo buko, ore tino jangok muko gitu yo. Ore putih sendiri pun belum ado pere dunio gitu gak. Dan lagu tu gak, pakaie labuh-labuh itu gak ore tino. Dan serupo tu jugo. Ore Siye sendiri pun, ore Siye yo pakai takdok panje mano, tapi yo bersupan ore panggil. สุภาพ yo ado ke. Deh ore tino, siye sakni. Lepah tu hambo yo. ทาส deh, atau hambo tu hok paka sikak, paka gapo tu, takdok kecek apo lah tu, tu hambo. Deh, dale Isle pun lagu tu jugok. Doh. Maso tu tu. Sebab tu piyo mari wak jadi paka tu deh. Paka ketak meneting ore tino. Nah. Paka rak ruk gari. Lepah tu ado paka seluar dale sajo. Paka kat perut sikik, seluar dale sajo. Lepah tu sapo brainwash, neh, wak wi jadi buleh terimo bare lagu ni? Puok Mat Saleh. Puok Mat Saleh. Mai duk aja ore seluruh. Yo Mat Saleh ni nok royak. Bare yo eksport. Eksport ni makno gapo eksport? Ore panggil import denge eksport. Kalu import sakni kito ambik bare luar masuk bare kito. Dan dio ni, Mat Saleh ni eksport. Eksport ni maknonyo, nah, dio tasdir. Tasdir ni hata bare ส่งออก mari kito, hata negeri kito gapo. Yo wak mari dari segi akhlak. Deh, yo mari duk kok negeri gapo, yo tunjuk gapo, telanye lah. Deh, kok pata, duk siung kok le airport, duk peluk kok tu, peluk kok ni. Nah. Duk minung, duk gapo. Bare ni yo. Hok dio duk eksport kepado ore banyok sekali. Dari segi akhlak, memburukkan akhlak sini yo. Negeri yo tak nok kecek gapo. Ore betino, jate tak hok mano. Ayo. Bare hok yo duk ส่งออก bare tu. Pah ore ni, apo kato yo wak yo ore jangok tinggi gapo molek. Neh. Ha, napok ore jangok, ore gapo. Pah tu yo negeri yo maju gapo. Maju maddi. Maddi ni materialism. Maju dari segi kebendae. Kereto, mutu, rumoh, cuci, bersih, yo baik tu. Hati ore dio sakni tu. Nah, dari segi akhlak buruk. Dari segi akhlak, peranga. Peranga tu maksud peranga sini buke peranga tu. Peranga supo nge duk berzina, minung arok, gapo baik ni. Hok biaso ธรรมดา ni akhlak lah, sakut pauk denge akhlak. Buruk bendo ni. Tapi ore pakak terimo belako, mugo dio buak. Sapa ke puok kito hari ni, puok Allah, anok-anok Allah aluh pun nok wi napok supo nge farang, pakaie dan sebagainyo. Allah. Deh. Kalu reti bahaso Inggeris, buleh royak sore yo. Buleh royak sekelimoh yo, contohnyo. Deh. Ha, tu. Buleh kato hello. Hello, hello, how are you? Oh, pok pana no. Pana. Jadi lagu tu kerano gapo? Ho, nok jadi farang ni. Ini. Sebab tu sebut la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Mata'un qalilun tsumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Jange duk pengaruh, jange tertipu deh denge ore kafir sakni. Sebab tu ore Isle ni, dio takdok langsung hok dio sendiri. Turut demo. Sebab tu projek hok ore Isle, projek khairu ummah. Deh, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Deh, nok sebar agamo Isle seluruh dunio, nok wi ore jadi bek ore Isle. Kalulah ore putih, projek dio nok wi jadi ore bek dio, pakai seluar panok. Deh, pakak betino begalah, jale bederek, minung arok, kelubung podok, pakai ketak-ketak ikuk, nok bebah, nok gapo, nok wak gapo, jange bunuh ore yo, jange wak ore menyakiti yo di sisi dio. Dan segalo-galo bendo tu buleh jadi free lagu tu. Ore Isle tidok. Ore Isle nok wak tubik mari, wi jadi ore berjuruh, ore molek. Lepah tu pulo ore hok bertudung aurah, ore hok gapo seluruh dunio. Kito projek kito seperti tu jugo. Ha, projek ระดับโลก dah seperti tu jugo. Hok iyo yo wak lagi, hok iyo tu duk lawe apo kito. Neh, โครงการ kito tu buke โครงการ kapung. Keno ingat ore Isle. Buke kato, ha, kapung kito ke jadi, ha, lain sekaru dok. โครงการ, satu โครงการ besar. Masyru' hok ore Isle hok Tuhe suruh. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Suruh dakwah seluruh dunio. Nah. Ha, tu. Lepah tu masyru', โครงการ hok Tuhe ni, iaitu nok wi ore, suruh ajok ore masuk Isle seluruh dunio dan nok seba hukum-hukum Tuhe sebagai khalifah, mengabdike diri kepado Allah. Dio te kok nukhak. Mau jadi ore semaye setiap waktu, ore mari sejik. Dari segi maddi, piyo-piyo buleh wak belako. Mato bendo. Nah, negeri dio ado negeri, duit ado, buleh bangun lah. Mato bendo saat ni tu kemajue. Tapi masyru' hok besar sekali hok Isle ni, iaitu โครงการ. Nah, iaitu โครงการ hok ore Isle ni, โครงการ ni, โครงการ hok dakwah nok sampaike Isle seluruh dunio. Hok nu. Ha, sebab tu ore Isle tak leh dio main bendo kecik-kecik. Bendo haluh-haluh. Neh. Ha, bendo haluh-haluh yo kito duk main. Haluh, duk main samo sendiri. Duk main bendo haluh-haluh, tak leh lagu tu. Kerano projek kito ni bendo besar lagi hok kito nok buat. Neh. Pah kito buat ko kito tak ado buat. Tak apolah kito tak ado buat. Ore tu buat, pakak buat, demo tu buat, goni buat. Sebab kito ni agamo hok kito ni, Tuhe suruh, "Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." โครงการ kito je tidak utuske Nabi melainke seluruh dunio. Ambik Jepun suk sapa di Mauritania dan masuk gi sapa kepado Amerika, masuk pado Chile, masuk pado seluruh benuo. Deh, Afrika lah, Australia lah, Asia lah, deh, Eropah lah, semuo. Tu โครงการ hok ore Isle besar. Deh. Tu kito nok oyak lebih kure. Wi puok kito pehe. Tok soh duk raso banggo lah, tok soh duk raso kedebe nge hok demo. Hok kito ado. ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. Nescaya mereka dapat menewaskan 1,000 orang dari golongan kafir, 200. 100 lawan 1,000, disebab mereka kafir itu orang yang tidak mengerti. Yo ado sebut sini, yakni disebabkan mereka tidak beriman dan tidak mengerti akan perkara-perkara yang membawa kepada mencapai keredaan Allah, yang mengurniakan kemenangan. Jadi sebab mereka tak berime. Bilo tidak berime ni, yo pelueh doh. Serupo atas pere, kito kecek serupo nge muai, muai. Demo ni, yo nok lawe sapa mati, hok ni nok duit biso. Tekah teruk tu duo tu. Sebab tu buleh mene tu. Ore Isle pere hok ni tu nok kerano agamo Allah. Hok ni kerano ni, sebab dasar tok serupo. Hok ni kerano agamo. Dan hok ni ni, ore Isle ni, pere hok ni kerano agamo. Lepah tu tak dok nok pakai ko. Lepah tu, nah, ish azizan, kalu hidup mulia, mut syahidan, mati syahid. Tak tu yo. Deh. Lepah tu yo tak serupo tujue, tak serupo. Peluang bagi kito lah tu. Sebab tu ore Isle pere tak dok biaso lah. Banyok mene sokmo. Deh. Tariq bin Ziyad masuk sere Spain gitu, Andalus, sapa ko buleh mengetoh, buleh berapo 400 tahun situ. Kiro. Deh. Ha, naik lepah lek sano, baka perahu, se kelik doh mati hidup. Ado pikir apo buku kelik. Tengok. Nah, dan serupo tu jugo. Ha. Hok ore Isle duk pere dulu-dulu lagu tu. Tak dok peseng ore panggil. Deh. Ha. Ha, tak dok peseng. Nok kerano tu, kerano. Tapi kalu hok la ni tu, buleh tak dok buleh wak gapo perkaro ni. Kerano nok jadi lagu mano kito tengok serupo denge negaro-negaro Arab la ni tu ke. Nok gi tulung lagu mano Palestin? Anok-anok demo sat ni. Deh. Anok-anok fok-fok rajo, fok gapo semuo tu. Hidup duk shopping, duk beli bare kok London, kok Angkerik, kok Amerika, pah rumoh banyok kok nung deh. Pah tu pulok duk sedak kok tepi pata. Pah yo nok gi jadi ore pere lagu mano, nok gi tulung Palestin lagu mano? Nah, demo duk sedak lamo cekak lah. Beranok tubik dah ni tu. Duk le sedak doh, ore buh baju wi. Deh, ore suak nasik wi. Ore menanok wi. Deh. Ore gosok baju wi, ore gapo, pah nok gi pere lagu mano? Kalu pikir tengok situ pun padan doh ore panggil. Tok pere ore lagu tu. Deh. Ha, sebab tu ado sebut le hadis ke, yushikul umam an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Hape-hape umat bakal nok hurung kamu serupo ngan ore lapa hurung neka, hurung kawoh makane sakni. Deh. Ha, pakat hurung. Kerano gapo? Kerano nok gi jadi lagu mano? Nok gi belawe lagu mano? Mikir. Yo tekah teruk di antaro duo tu. Al-ana khaffafallahu ankum wa alima anna fikum dha'fa, fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain. Sekarang Allah Ta'ala telah meringankan daripada kamu apa yang telah diwajibkan dulu. Sebelum itu, tiap-tiap seorang Islam diwajibkan menentang 10 orang kafir. Sebelum ado tu, ore Isle sore keno lawe 10. Wajib. Lepah tu Tuhe meringankan. Nah, tak keno 10 dok, sore lawe duo ke jadi, ha? Tetapi sekarang telah diringankan perintah itu seperti yang tersebut dalam ayat ini. Gapo? Nah, iaitu wa alima anna fikum dha'fa. Kerana Ia Allah mengetahui bahawa pada kamu ada kelemahan. Kamu ada kelemahan. Oleh itu, fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain. Jika ada di antara kamu 100 ore yang sobar, kalu kamu ado 100 ore hok sobar kok. Nah. Jika ada di antara kamu 100 ore yang sobar, yaghlibu mi'atain, nescaya mereka akan dapat menewas atau mengalahkan 200 ore. Buleh. Dah 100 lawe 200, Tuhe meringankan hukum. Jadi, dah. Nah, Tuhe ringe sikit lah situ tu. Tidok gak keno 1000, sore lawe 10. 100 lawe 1000. Sebab tu ketika peperangan Mu'tah. Dah, perange Mu'tah, hok Nabi hata iaitu, dah, hata Ja'far bin Abi Talib, dah, hata Zaid bin Harithah, dan hata Khalid bin Walid, Abdullah bin Jahsh. Dah hata gi sano. Mulo-mulonyo, iaitu letok Zaid bin Harithah lu dah syahid, gugur. Lepah tu pulo Abu Ja'far bin Talib gugur, Abdullah bin Jahsh gugur, semuo. Nah. Abdullah bin Jahshin ke Rawahah. Dan gugur semuo. Gugur di situ. Lepah tu tekoh tu 3000. 3000 lawe 120,000 ke berapo itu. Oh, buke sore. Deh. Banyok nah, sore-sore tu lawe. Ya, tu ore Isle ni lepah banyok. Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfaini bi idznillah. Dan jika ada di antara kamu 1000 ore, nescaya dapat mengalahkan atau menewaskan 2000 ore dengan izin Allah. Dan serupo dengan tahan Hamas tu ada 40,000 ya. Tahan Israel kat berjuta, Hok duk pere la ni 300,000 kawe apo duk gile puok dio. Ha, tapi ore Isle ni, kalu ime ni tu kuak sungguh, serto buak persiape yang kemah sungguh, mako dapak kemenange. Tuhe tulung gapo tu lah. Yo ore Isle ni, yo nok dapak pertulunge sak ni, yo keno tulung Tuhe. In tansurullah yansurkum. Kalu kamu tulung Allah, Tuhe tulung kamu. Tu syarak dio. Deh. Kalu ore Isle duk Allah duk gapo tu, serupo ore Arab dulu duk pere denge Israel tujuh kali, Allah sokmo. Tak esam ne kali bok. Koh maso tu tu komunis, caro pemerintah Arab tu komunis. Buke Isle pun, tok semaye pun, puok-puok duk pere tu, duk panggil syahid sajo itu. Neh. Ha, tu ado lah juruh, ado lebih kure lah, tapi dio panggil banyok ke lagu tu. Yo tak, yo keno buak tahang, yo buak, yo belum pado yo nok tubik dulu, lepah pado peperange yang keduo. Apo, perange dunio yang keduo sak ni, bilo Amerika, apobilo Angkerik nok tubik, Perancis nok tubik, yo wak ore-ore yo sajo doh. Duk jadi semuo la ni tu. Anok cucu, puok-puok tu sajo doh. Puok hok wak สัญญา nge yo doh, duk janji nge yo doh dulu. Nok memerintah turuk dio semuo. Deh. Ha, tu. Wallahu ma'as sabirin. Dan Allah Ta'ala bersamo ore-ore yang soba. Deh, Tuhe bersamo nge ore soba lah. Dah. Ha, tu Allah Subhanahu Wa Taala bersamo ore-ore yang soba. Ha, soba ni keno soba, ore panggil dah. Yo, tengok Tuhe sebuk dale Quran ke. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnyo, hei ore berime, hendaklah kamu mitok tulung, ore panggil, denge soba dan denge semaye. Ado gapo, keno soba. Lepah tu semaye. Deh, buak soba dan semaye, berjayo. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jange kamu kato ore hok mati di jale Allah sak ni tu mati. Jange kato mati dok, sebab syuhada syahid. Bal ahya'un walakin la tash'urun. Bahke dio hidup, tapi kamu tak raso hidup. Deh. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan hendaklah, dan kami akan uji kamu denge sesuatu pado ketakute, takut lapa, takut takdok duit, takut gapo, takut susoh. Dan lapa, dan kure harto, tubuh bade, semuo lah sakit deme. Dan hendaklah kamu akan beri berito baik kepado ore soba. Hok yang apobilo keno musibah ni, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dah tu soba, no, ya, Tuhe sebut soba banyok. Kito keno soba. Ore Isle ni. Fasabrun jamil, wallahul musta'an. Soba yang molek. Soba yang molek ni soba, takdok duk balah, takdok duk kato, takdok gapo. Ha, itulah sajo. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi turiduna 'aradad dunya wallahu yuridul akhirah. Wallahu azizun hakim. Ha, sekat tu dulu deh. Alhamdulillah, semale ni kito gi ceramoh di apo, Kapung Ase, Banguk Ase di Menggo Genak. Jadi alhamdulillah. Dan hari ni sayo nok besape lah sebentar lagi deh. Nok besape tu nok gi di Turki deh, untuk nok sampaikan amanoh puok kito. Sakni ni ore kapung, ore hok daripado kapung sayo lah, mukim atau ตำบลปากแต ni mari seroh 81,000. Deh, hok kito tuka doh mari tu iaitu 1,050,000. 1,050,000, mari pulok 81,000. Jadi berapo? Deh. Ha. Alhamdulillah lah. Jadi kito buleh ore plasta teruk sangat lah ni. 1,050,000 buat 81,000 lebih. Ado 1,131,000. Nok gi Palestin, insya-Allah. Kito akan nok wi melalui IHH, องค์กร มูลนิธิ IHH ya Turki. Deh, nok sape tu minto puok-puok kito akan berdoa lah, wi selamat. Untuk kito nok, untuk kito gi bantu nok ore-ore hok deh. Ore-ore yang rumoh ni kalu kiro Palestin lah ni 70% hancur. Habih. Karuk sungguh lah Israel ni. Nah. Yo ore panggil, kerano yo kiro kato yo tu sya'bul mukhtar, sya'bul mukhtar. Panggil ore terpilih, Tuhe pilih, yo kiro gitu yo. Lebih pado ore. Payoh sya'bul mukhtar ni supo Hitler dulu tu pege lagu tu jugo. Nah, banyok pege sya'bul mukhtar, ore yang terpilih. Ha, ni. Ha, 08118925. Apokah hukum ore yang กรีดแขนตัวเองจนออกเลือด Hirih. Apo hukum ore hok turih tange dio sapa tubik daroh? Apo hukum? Ya, hukum ionyo iaitu, nah, tak leh. Nah, kito sakni tu gi duk buat nyakiti kito sendiri tu tak leh. Dah hukum hare tak leh ya. Deh. ولا تقتلوا أنفسكم. Jange bunuh diri kamu. إن الله كان بكم رحيما. Sesungguhnyo Allah sangat nyayo dengan mereka itu, dengan kamu. Sebab tu tak leh kito nok gi turih-turih buat apo. Nah, ha, gi duk turih tunjuk, mako bendo tu tak leh. Hukumnyo tak leh. Kito menyakiti diri kito panggil. Nah, yo ado หลักการ dale Isle keno حفظ الدين. Jago agamo. Yang keduo حفظ النفس, nok jago diri. Deh. Duk gi turih, turih buat apo tu? Sendiri sano. Sudah dipengaruhi ore barat, lagu tu lah. Assalamualaikum warahmatullahi, tuan guru dan sahabat yang dirahmati Allah. Ha, 0811892568. Insya-Allah lah deh, semoga kito akan selamat dalam perjalanan. Insya-Allah kito akan selamat dalam perjalanan, insya-Allah. Insya-Allah kito dapat selamat dalam perjalanan. Amanah-amanah puok-puok kito tu kito akan sapa lah. Sayo ginyo, iaitu Alidin gi. Deh Alidin. Nah. Ha, dio gi jugolah. Deh kito duk wi aja-aja tubik ko luar lagi. Doalah semoga puok kito sakni tu selamat. Jadi kito duk ingat atau kito wak gi sendirilah, lagu tu lah. Deh, kerano kito pun duk usaho caro kito ni, duk live show. Jadi duit semuo ni, duit live show sajo. Duit live show sajo. Lepah tu, hok tok ime hok ni tu, hok ni, hok 80,000 ni, hok baru persatue denge sayo, tok ime lain tu adolah, ado sikit-sikit. ขอให้บาโบเดินทางปลอดภัย insya-Allah, selamat jalan. Pasal letih dah buleh bejale naik kapa ni tak agak. Deh, lamo-lamo 4, 5, 6 je, 7 je letih. Deh, tak naik kapa Kuwait. Assalamualaikum, ha, dah. Assalamualaikum salam. Babo nak gi safe ni, selamat jale babo. Insya-Allah. Ha, apo khabar dah tu, mak nano? Yo, tubik gi ko benda dah. Yo, sihat tengok, alhamdulillah, tak apo dah babo. Oh tu. Alhamdulillah. Demi lo ni yo batuk payah siang. Babo sihat lagi dah, duk tengok tu. Oh, alhamdulillah babo. Ha. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sihat tak apo, kelik hari tak ado batuk, batuk hok sedio dah. Tak ado dah. Babo maaf, sihat belako. Alhamdulillah. Babo gi Turki lah tu deh. Oh, nok gi di Turki ni yo ore panggil tepak องค์กร yo tu. Jadi tu sikit. Jadi kito percayo, kito gapo kok lain nok gi Mesir tak leh. Mesir ni yo tak setuju mano kali denge Palestin tu. Yo, yo. Yo payoh gak duit ni, nok gi nok wi sapa tu payoh jugo. Yo, gitu. Berapo hari dah, berapo hari? Berapo hari, berapo hari? Dale banyok hari jugok. Mulo dah gi sakni tu, kito buleh gi jupo, gi cari-cari buat hubungi denge องค์กร lain katik lah, lebih kure dale kelik sapa 45, seminggu lebih lah. Yo, yo. Tak apo, babo, selamat, selamat babo, selamat gi, selamat kelik babo. Insya-Allah, insya-Allah. Terimo kasih dah. Yo. Assalamualaikum. Apo? Waalaikumsalam. คุณละหมาดใบจากยาซินไฟแช็กในกระเป๋าได้ไหม babo? Deh, ore semaye ni baka dale kocek, rokok daun. Rokok daun dale kocek, buleh ke dok? Leh yo, dale semaye ni tak leh tanggung bare najis. Rokok ni tak ado najis po ke, tebaka ni. Tak ado najis gak, mako buleh bawok. Tapi ore panggil rokok ni ado ulamo menghukumke hare deh. Itulah, puok-puok kito sorok mai rokok-rokok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, babo. Tanyo tu, ore semaye, babo, pah kito semaye, pah kito maso tu kito ke stoking, babo. Pah tu, pah kito semaye tu, raso kain tandok bek ni, semaye, yo napok kaki denge stoking tu, yo soh dok semaye, babo? Pakai stoking? Oh, kito pakai stoking tu, pah semaye kito gi sejik mano, kak? Ore tino deh? Ah, kito tino ni lah. Apo, ha. Tak apo dah, sayo kato kain, kano kain pakai bawoh pandok yo napok lah kaki maso kito duk. Tapi napok stoking, tak napok aurat apo lagi. Napok stoking lah. Ayo, tak apo dah, dah semaye mula lah. Dah. Ah, yo, yo, yo. Tudung aurat dah. Apo yo? Assalamualaikum. Assalamualaikum, ha Kak Yah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Babo nok tanyo kato, apabilo ado kaum ibu sore, dio ado wasiat kato, apabilo dio mati, dio meninggal, dio nok duk di kubur paling nisa lah doh. Tibo-tibo dio gi mati di jala. Tibo-tibo ore-ore takdok kelik tok lah di Taling, tok di jala. Adokoh uboh wasiat dio tu masuk dale hare ko mace mano? Yo ore panggil yo mayat ni asal yo tak leh pindah. Oh. Mati situ kok tak apo, taruh situ segero taruh situ ke. Oh. Tak ado saloh apo lah. Tak apo so gitu, kalu takdok alase gitu benar kok. Deh, kerano ore panggil yo, kalu mayat sakni tu membawo kepado deh, beruboh dan sebagainyo, tak leh doh. Ha, gitu. Sebab tu dok ingat gitulah Kak Yah, nanti nok tengok sekali lagi deh. Yo, sayo takut masuk dale Yo, yo. haram doso ko, tok tunai wasiat dio. Nok kelik mik pi jadi nyusoh sikit lah nok kelik tu. Apo nanti nok tengok lagi kitab. Terima kasih, Babo. Yo, kitab fiqh deh. Ya Allah, selamat berjalan ni, Babo, ya Allah. Ya, insya-Allah. Mudahlah urusan Babo semua, Babo doa saya, ya Allah. Ya, insya-Allah. Terima kasih, ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak sajalah. Terima kasih semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.